Mur nus aux moellons bruts, galerie monotone, cour désolée, jardinée jaunie, puis tarie. Pavement contusait les pas des pénitents, dalle contélimée les genoux des priants. C'est Yousté, monastère au fond de Caceres. Calme et sérénité, solitude et quiétude. L'atmosphère en ce cloître est l'image du moine qui hante ses couloirs minostères et sévères. Quel est cet esprit-là, cet ermite anonyme, récemment retiré du monde tapageur? Quel est cet homme pieux accablé par la vie? Le tourbillon du siècle à travers lui passa. Jadis il ordonnait. Ce jour il obéit. Lui qui fut craint de tous n'a plus même pouvoir sur le modeste rang partageant avec lui repas frugal, pain sec, diètes et pénitences. Jadis les courtisans vêtus de soieries fines, les princesses parées de pantacoles rubis. Maintenant tonsuré, pieds nus et tête nue, le frère en blanche robe à la capuche brune. Jadis laquais, valets, pages et majordomes. Nulle suite aujourd'hui pour escorter ses pas. Jadis le cliquetis des armes se heurtant, la fureur des combats, le choc des bataillons, traités et procès, déclarations, réunions. Les psaumes aujourd'hui chantent la paix divine. Désormais il n'a plus ni richesse ni bien. Lorsqu'hier le soleil ne pouvait de ses feux briller sur une terre où ne règne son nom, tapisseries, orfèvreries, tableaux, dorures laissaient hier son œil indifférent, blasé. Maintenant il admire aux cieux les créations que Dieu seul engendra, l'éternel firmament. Celui que redoutaient les peuples et les princes, le voici démuni, le voici diminué. Flux, reflux des armées, guérépées, armistices, Madrid, Augsbourg, Crespi, Cambrai, Passo, Vaucelles, Pavie, Metz, Diagrasso, défaites et victoires, François puis Barberousse, puis à nouveau François. L'odieux François, toujours en travers de ma route, le perfide François, abjurant ses promesses, François le prétentieux, l'orgueilleux, le pouilleux, François le traître, ami du sultan Soliman, François l'homme sans loi, François l'homme sans foi, qui protège les Turcs et leur ouvre ses ports. Tel est mon bon plaisir, dit-il insolemment. François qui se prévaut de chérir les artistes, mais se fût-il courbé devant le primatis? Moi, n'ai-je ramassé le pinceau du Titien? Le combat sans répit, le combat sans merci.
Puis la nouvelle inouïe, l'incroyable nouvelle. François disparu, mort, l'ennemi de toujours. Devenu brusquement néant, scorie, poussière. François, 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 n'est plus qu'au semant blanc. Mais bientôt les Valois renaissent de leurs cendres. Pourquoi l'acharnement de la fatalité? N'ai-je pas accompli mon devoir de chrétien? N'ai-je pas réuni les couronnes d'Europe, lutté contre le mort et défendu le Christ? Celle qui me donna le jour et le malheur, ne l'ai-je pas aimée, visitée, respectée? La folle ainsi crûment, la nomme-t-il sans honte? N'ai-je été digne fils de cette indigne mère? Pourquoi cette plaie vive en mon âme abattue? Comme est triste à mon cœur la rayonnante Espagne, le refrain lancinant des cigales stridentes, le dur soleil tannant les oliviers trapus, la steppe calcinée, le tage caillouteux. Gand d'autrefois, gand de ville érigée sur les eaux. Jadis, le vent du nord, le brouillard bas, la neige. La neige autrefois, la neige sur Gand, la neige. Là-bas, là-bas, Lescaut sous les nuages gris. Tout là-bas, les canaux sous l'horizon blafard. C'est le temps révolu dont plus rien ne subsiste. Mais au terme fatal, c'est ainsi que s'unit la naissance lointaine avec la mort prochaine.